Tikeri Marioka magega waziri omukuru bw'oburendi bwaime Moske Dr. Fred Okengo Matiang'i gokora etaro ya bene orogongo rwa Gusii abwo asatarete chikaunti bire chia Gusii kaunti ya Kisii nabo igo ekaunti eri ya Nyamira etaro yaberege kwimukia ibirengerere okorwa asabarai borogongo rwa Gusii nabo igo abagusii abagima ase abange babo babere bakogokera etare yuritskira rero nigo abarai okorwa ase kaunti eri ya Nyamira abo bomurana ase kaniseriye yiki Adventista ya Ikonge Central SD egotoka ewodi eri Ekerenyo ebunge ya North Mugirange County ya Nyamira asumuyiga bwo mochango osegosira ekanise yo asamago acho baba bakogokera etaro yo Moske Matiang'i asorogongo rwa Gusii aseboigo baruro kubolia guchasa basaye bali bataranyora batarayibwatira ebibanda byabo wesokena kwebwatira ebibanda byabo bunenchira ya moyo gochia wechorero sina asbate yabo no kubwata ebibande ina rinchira ya moyo gochia kwenyorera osekonyora obochori bwa baraibalia baranyare abaya haso obochori buri mutu bo mwaka 2027 chinga kichicho niko siasa chorogongo chiabetansa asebono Moske Fred Matiang'i abeire gagwakirwa eke okoko umurikito fatige December no roboti ro asenchira ere yogwikirana Rituko Erimorioka ya etire maega yoyo kabeire omowaziri omukuru bw'oburendi bwaime Dr. Fred Matiang'i wesokia maiso marore asomusangirukano omonene bw'abantu nagoteba bene buna nao akare etebe asokoria ekerogo kyoburai obonene bwense ekero kyobochori obonene buraike etaro eyobono nigo yagendereire kunsa ebirengererio kurwase omonyamira nagoteba eyo nenchira enkia yokorokia obomo bw'omogusii ngambu ya mono asogocha Gusii so kwariganirwa erinde tonyara gukora release wande kuri gichikura cyo president skari ndete kote igesa kuko mu Gusii kyagogete asinginje Fred Matiang'i kitego kono na intuntu amuru release tigo jisipo andari abasani abange ku western eastern bonse tigo bwaterane ebinde nentuno mu Gusii togambe ubu president wa twaba Gusii tuwairanira hamo nende tigatubwaterane twese pia baraye ba Gusii erinde tororenga nkwa gutoreke yoroge tigoronga ubwini go bolensemo yetu aiga nigo esegeto yabekirwe gochase omogusii omogima buna oria otarabwata ekebande korende oikirenga ki yokobwata akore boigo erio kwebeka ang'e ase ogochora abarai baganetie chengaki chobochori obonene boraike ayonsi nigo bayakwanire ekero kyomonyiga bogosangereria ebisabwa byokwagacha ekanisa yegi Adventista ya Ikonge Central egotoka ewodi ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango abwase abarai abo baikirana boigo bakwanira siasa cha Nyamira Hingo reporter getembe kurwase kanisa eyeiga ya Ikonge Central eyegotoka ewodi ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirange County ya Nyamira Nje Fatigad Gisemba